Si hubiera abortado, él seguiría conmigo. El comienzo de una herida que no se ve. No hubo gritos, no hubo portazos, no hubo infidelidades descubiertas a medianoche. Solo una noticia que debió ser motivo de alegría, pero que terminó siendo la fractura silenciosa de una relación. Ella le dijo, estoy embarazada, y él bajó la mirada. No fue tristeza, no fue enojo, fue desconexión, como si de pronto alguien apagase la luz en sus ojos. Se quedó, sí, pero ya no estaba. Y ese es el principio de muchas historias rotas. Cuando el cuerpo permanece, pero el alma se retira, ella lo sabía, no lo necesitaba decir, porque hay cosas que no se gritan, se sienten en la piel, en los tiempos, en los abrazos que dejan de calentar. Desde ese momento, todo fue cuesta arriba. Silencios largos, respuestas cortas, promesas sin peso. Pero ella resistía, porque cuando una mujer ama de verdad, se aferra a lo imposible. Pensó que el bebé los uniría, que esa vida nueva encendería en él algo más fuerte que el miedo. Pero no, lo que encendió fue su impulso de escapar. Se lo dijo de 1000 maneras, sin decirlo. Lo escondía en su forma de mirar el celular, en sus idas cada vez más largas, en sus regresos cada vez más fríos. Ella hablaba de nombres, de cunas, de colores para la habitación. Él hablaba de giras, de colaboraciones, de que después de esta fecha ya me instalo con vos. Mentiras piadosas disfrazadas de futuro. Y aún así, ella seguía. Porque cuando estás enamorada te volvés adicta a las migajas. Y él le daba justo lo suficiente para que no se fuera, pero jamás lo necesario para que se sintiera plena. El embarazo avanzaba. La soledad también. Cada patada del bebé era una señal de que algo crecía dentro de ella, pero al mismo tiempo, algo moría afuera. El amor, la complicidad, la pareja, todo se diluía entre sus dedos como arena húmeda. Y entonces, un día lo entendió. No estaba eligiendo ser madre y pareja, estaba eligiendo ser madre sola. Lo esperó. No una ni dos, sino todas las veces en que él dijo, ya vuelvo. Lo esperó cuando se encerraba a componer. Lo esperó cuando viajaba con excusas. Lo esperó con una panza que crecía y un alma que se encogía. Lo esperó porque no quería admitirlo. Porque soltarlo era reconocer que la familia que soñaba ya no existía. Porque amar a veces también es negar. Y negar es el refugio de las que todavía tienen fe. Le preparaba la comida. Le dejaba la cama tendida. Le escribía mensajes que quedaban sin respuesta, pero igual enviaba. Pensaba, está cansado, está abrumado. No quiere huir, solo necesita espacio. Pero el espacio se convirtió en abismo, y el abismo en certeza. Él ya no era parte, era sombra, era eco. Era esa presencia ausente que duele más que la distancia. Una noche él no volvió, no hubo explicación. Ni mensaje, ni excusa, solo ausencia, una tan fuerte que se podía palpar. Ella entendió, pero no gritó, no lo llamó, no lo fue a buscar. Se quedó quieta, sola, abrazando la panza como si fuera la única certeza que le quedaba en un mundo que se desmoronaba. Las ecografías fueron sin él, los antojos, las náuseas, las noches sin dormir, también. Se convirtió en madre antes de parir, porque ya estaba criando sola desde mucho antes. Criando con miedo, con preguntas, con silencios, pero también con una fuerza que no sabía que tenía. Le hablaba a su hija desde adentro, le decía que todo estaría bien, que aunque papá no estuviera, ella no se iba a ir, que aunque el mundo se partiera, ella iba a ser su raíz, y lloraba. Pero también reía, porque entre la tristeza empezaba a aparecer algo nuevo, amor propio, el que nace cuando ya no esperas nada de nadie. Y ahí, en ese vacío lleno de ruido, en esa soledad rodeada de recuerdos, entendió que no se trataba de quién se fue, se trataba de quién decidió quedarse, y esa era ella. Se levantaba cada día con el cuerpo cansado y el alma hecha trizas. El espejo le devolvía una imagen que no reconocía, ojeras profundas, mejillas hinchadas, una mirada perdida entre lo que fue y lo que soñó. Pero aún así, se ponía de pie, porque ahora tenía a alguien más que necesitaba verla fuerte. No por él, por ella, por Inti.
por esa vida que latía dentro como un tambor constante que le recordaba que no todo estaba perdido. Guardó las fotos, las cartas, los recuerdos. No los quemó, no los rompió, solo los guardó, como quien entierra algo que alguna vez fue sagrado, pero ya no duele lo suficiente como para sangrar. Le tomó tiempo, le costó el alma, pero lo hizo, porque entendió que seguir amando a alguien que ya no te elige es una forma lenta de morir. Las noches seguían siendo duras, algunas veces se sorprendía llorando sin saber por qué. Otras se encontraba sonriendo por tonterías, un movimiento de su bebé, una canción que ya no dolía, una charla con alguien que sí se quedaba. Empezó a hablar de lo que sentía, con amigas, con su mamá, con ella misma. Ya no escondía el dolor, ya no lo maquillaba. Lo mostraba como una herida abierta que, aunque fea, estaba sanando. Dejó de esperarlo. Esa fue la parte más difícil. Dejó de mirar el teléfono esperando una disculpa. Dejó de revisar las redes para ver si había alguna señal de arrepentimiento. Dejó de imaginar escenarios donde él volvía transformado, porque entendió que a veces no se trata de que vuelvan, se trata de que tú ya no los quieres de vuelta. Y entonces algo cambió. Se descubrió más fuerte, más clara, más viva. No porque él la abandonó, sino porque ella se eligió. Porque entre quedarse atrapada en el recuerdo o avanzar con lo que tenía, eligió lo segundo, y lo que tenía era suficiente, porque tenía a su hija, porque se tenía a sí misma, y porque, aunque no sabía cómo, estaba aprendiendo a caminar de nuevo. No necesitó una nueva pareja para sanar, no buscó un reemplazo. No quiso llenar el vacío con otro cuerpo, otra voz, otra promesa, porque por primera vez en mucho tiempo entendió que no necesitaba que nadie la salvara. Ya no era la mujer que mendigaba atención, ya no era la que se conformaba con migajas, era una madre, una sobreviviente. Una mujer que se miraba al espejo y, aunque aún veía las cicatrices, también reconocía la luz que había vuelto a nacer en su pecho. Volvió a subirse a los escenarios, no con el mismo brillo de antes, sino con uno nuevo, uno que venía de adentro, que ya no necesitaba validación ajena, que ya no se movía por aplausos, sino por verdad. Cantaba con más rabia, con más fuego, con más verdad, porque ahora tenía una historia que contar, no una de amor perfecto, no una de cuentos de hadas, sino una real, cruda, poderosa, la suya. Y mientras otros aún hablaban de lo que perdió, ella sonreía sabiendo todo lo que había ganado. Había ganado paz, claridad, fortaleza. Había ganado el derecho a decir no sin miedo, a poner límites, a cuidarse sin culpa. Había ganado el privilegio de abrazar su maternidad sin esperar que nadie la acompañe, porque lo había hecho sola, y lo había hecho bien. No hay victoria más grande que la de una mujer que, después de haberlo dado todo por alguien que no supo quedarse, decide no rendirse, que no se vuelve amarga, que no se vuelve fría, sino que sigue eligiendo amar, pero empezando por ella. Esa es la historia que vale la pena contar. No la de quien se fue, sino la de quien decidió quedarse con ella misma. Porque al final no se trata de finales felices, se trata de comienzos valientes. Y el suyo, ahora, ya no depende de nadie, solo de ella. Si alguna vez sentiste que amaste más de lo que te amaron, que diste todo y te quedaste vacía, esta historia también es tuya. Suscríbete a Lengua Afilada, donde no maquillamos la verdad, la decimos con el corazón en carne viva, porque hay heridas que al contarse empiezan a sanar. Quédate con nosotras y no calles lo que arde. Acá, tu voz también importa.